Tu connais Only Vosges? Only Vosges, c'est une agence de tourisme qui est basée dans les Vosges, bien évidemment, et qui va pouvoir réaliser tous tes projets. Si tu es un chef d'entreprise, que tu as envie de faire de la cohésion avec tes collaborateurs, eh bien contacte Only Vosges. Si tu as une famille, que tu veux faire un parcours gastronomique, si tu es sportif, que tu as envie de découvrir les plus beaux sites vosgiens en itinérance, tu vas pouvoir bénéficier d'un accompagnateur de montagne avec Paul qui va pouvoir te faire découvrir le massif vosgien. Tu l'auras compris, Only Vosges est capable de réaliser tes projets à la carte, avec les hébergements, avec tout ce que tu voudras. Alors regarde bien, dans 2 jours je vais te présenter cette petite structure familiale de 3 personnes, le couple plus Paul, le fils de Florence. Allez, ciao, bye.